Omo, Maggie is fighting back o, after they dealt with her last time with food, and now she's ready. She says she's ready for any fight, any battle they bring, that nobody can oppress her in her brother's house. Hey, hey. Maggie, are you sure you're gonna win this fight? So you better submit. So fighting three people at the same time is not gonna be easy for you. And you know that your brother is not even in town. Hey, hey, before your brother can even come back, they must have finished you up. You better submit o, calm down o, calm down. Maggie, Maggie, calm down. Eh? Who come lock this kitchen door now? Sis! Sis! Wetin happen again? I tire for this house. Shebi na make we go borrow water, na we talk just now for upstairs. I think you see say dem don lock the kitchen door. Who lock am? I don't know who lock am now. The kitchen no get lock, I no get key. Oya, try am make you see. Who wan lock am? Ah. Hey. When the kitchen start to get lock key? I don't know. I don't know. Which kind nonsense? Where she? Margaret. Why you dey shout? Wetin make you lock the kitchen? Wait, wait, okay, wetin happen to the kitchen door? Na who you dey ask? Na who you dey ask? I know say this your bad mouth, na your mother na you take am resemble. You, I never meet your papa before. Na single father. Your single motherhood, na your papa na you take am resemble. Margaret. Na I don see where una character for come from. The question wey dey ask you hear me so? Why you lock the kitchen door? Na my brother house, na me lock am. Na me drop out of school, my brother come take make money. Wey he come take marry am, wey he come dey chop one tuber of yam every day. Na me na him drop out of school. So I don lock the kitchen door. Margaret. As una say I no go chop for this house, una no go chop. You see as your mother don fat since that day wey she come. She go slim. You see that head of fish pepper soup, she go vomit am. So na you, na the food for this house na make mama fat. Na mama don fat since. Na crazy. No talk that nonsense. Abeg open this kitchen door make we borrow water make mama take drink tea. Open which kitchen door? Single mother. Open which kitchen door? Open door. You know say as I dey look this woman now, na wicked, evil and ugly person I dey see for your body. You get problem. You tell me already say your Agadi whine, na the reason why you no gree marry. Go your husband house na problem. This one. Every day you go wear red shirt and blue jean. Dey waka up and down. You don tell me before, na you senior your father. Your father na him mama first marry. Your father too ugly. Na him make mama leave your father, marry your own father. This I no know say your mama marry two husband. To be this woman dey hungry me o. Since give me permission, give me permission. Single motherhood na your papa hand you carry am. This na your bad mouth. Na your mother hand na you carry am. Come on, keep quiet. I go tell you when I tell you that kind thing. I go prepare. No mind that. My mother born me and my brother for only my father. You dey hear me so? You are a nuisance. My mama wan just wicked. Open the door, make we go. Go break the door. My mother dey village, never do anything. Go break the door. Single mother, single mother. I go break am. You carry your pikin go, your pikin don begin dey wear bun shorts. Make you wear bun short now. Where your own pikin dey? Dey teach that pikin bad thing. Where your own pikin dey? Teach your own other single mother. My pikin dey for my oven. No dey shame. Never pay that house, I no born house. The craze. Abeg open door for Carry pikin come, dey wear the pikin bum shorts. You don begin dey spoil that pikin now. Other single mother, after they don single mother, their own, they don born, breast don fall, nothing, nothing. They dey get sense. You no gree get sense. You dey advise am bad advice for your husband house. You wey wear three quarter nko? No young boy here o. Three quarter, red shirt. No young boy here wey go follow you. Very evil human being. No young boy. Wickedness. No young boy for you. Na make you no fit marry. No young boy for you. I dey comot for this house. I dey comot for this house because I don tire. I don tire. Comot. Fight with this one. Fifi, no let wetin she talk take make you comot for here now. No let No young boy o. Wetin dey worry you, Maggie? My brother wey dey available now, he don marry this craze person. We don go pay dowry, we don dance Yinka Ayefele before we know say na craze person. Na your mother mouth na you carry, una go see am for this house. Na me. Shebi you say na you no regret. Una chop. Complete that name. Complete that name. I swear to God, you go regret this one. For wetin? This one now, I put my leg for down. See am, I match ground like this. Margaret, you must regret this one. You must regret am. I swear to God, na my sister talk like this. You go regret am. See, eh? When you born finish, you see yourself. When you born finish. Make I born this pikin finish. Shebi you say you dey craze. I go blow your cheeks. No worry now. You go weak. Shebi you say be worry. I go show you say I be area. Who you be? Efe, where you dey? Who be Efe? I go show you. No worry. Shebi you say be worry. No worry now. Shebi you say you get level. No problem. I go show you pepper. You wan show? I go show you. Na mess for your face, right? You no comot there. Efe, how far? Who be Efe? Dey ready o. Make sure say you no pass. Make sure say you no comot. Single mother, go pack your load. Go pack your load. Let me give you belle. Wicked human being. I never see person wicked. Let me give you belle. Let me give you belle. Only you, your sister, your man, na sit down here. All of una chop one full goat. I go elbow you o. Na use one full goat eat vegetable. Na chop am finish. Ma daze you now. When mommy come here that day, her cheeks don go inside. See as cheeks don come outside now now. You don fresh. Me and me. Margaret. Mama na you dey insult. I insult her. See your